Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем, юлташсем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Верьялов, пурне те сывлӑх сунатӑп. Хаклӑ куракансем, манӑн пӗлес килет. Эсир ир пулсан кӑларӑма ирхине ҫиччӗре вӑранса тӑрса юри ятне вӑранса тӑратӑр-и е эсир ир пулсан кӑларӑма ӗҫе е вӗренӗве пуҫтарӑннӑ вӑхӑтра пӑхатӑр. Тата эсир ир пулсан кӑларӑма юри вӑранса тӑрса пӑхатӑр пулсассӑн ҫывӑрса тӑранатӑр эсир ҫакӑн пек ир-ирех вӑрансан. Ҫывӑрса тӑранмасӑр пулсан эсир вара мӗнлерех вӑранса ҫитетӗр? Кофе ӗҫетӗр е зарядка тӑватӑр, е ир пулсан кӑларӑмра юрлакан юрӑсене итлесе вӑранса тӑратӑр. Ҫакӑн пирки пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса парӑр-ха тархасшӑн. Пӗлес килет, пире куракансем мӗнлерех ирттереҫҫӗ хӑйсен ирӗсене, мӗнлерех пуҫлаҫҫӗ ҫӗнӗ куна. Тата ҫавӑнтах ҫав ушкӑнрах, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр хӑвӑрӑн саламӑрсене, саламлӑр юлташӑрсене, тӑванӑрсене ҫуралнӑ кун ячӗпе е мӗнле те пулин урӑх уяв ячӗпе. Мӗн пур саламсене вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта кӑштӑрсан, савӑнса. Ҫавӑнтах ҫав ушкӑнрах, ВКонтакте сайтри ушкӑнрах эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр пирӗн паянхи хӑна валли ыйтусем. Унпа эпӗ сире паллаштаратӑп кӑштӑрсан. Халь вара ман шутпа паллашмалла яланхи пекех усӑллӑ рубрикӑсемпе. Халӗ зарядка туса пурте пӗрле пирӗн вӑранса ҫитмелле, ҫавӑнпа та зарядка туса вӑранар. Доброе утро! Вас приветствует Федерация оздоровительного цигун. Это гимнастика долголетия, молодости, красоты и здоровья. А вы проснулись. Сделайте обязательно потягушки. Просто потянитесь руками вверх с удовольствием, ногами вниз. Хорошо? Когда вы сделали потягушки, мы мягко переходим прямо в кровать, на коленочки. Давайте встанем в позу стола. Встали. Мягко тянем крестец вниз, поясницу вверх, грудь вверх, а подбородок вниз. Всем знакомо упражнение кошка-корова. Затем мягко поднимаем хвост вверх, крестец, опускаем позвоночный, поясничный отдел позвонка, грудного и шейного. Шею сильно не закидывать и делать так, как вам удобно и комфортно. Хорошо. Сделайте это упражнение примерно 10 раз с утра. И ваш позвоночник станет мягким и гибким. Хорошо. Дальше мы сядем с вами на пяточки. Глубокий вдох в этом положении. Руки через стороны вверх. Потянулись. И выдох. Буквально посидите секунд 5, уже хорошо. Отлично. Переходим в положение сидя. Давайте развернемся спиной к полотенцу. Что мы делаем дальше? Мы разминаем наши ноги. Массируем ножки. То есть мы согреваем мышцы, связки, сухожилия. Прям хороший массаж. И пальчики, и голени, и коленочки хорошо, и бедра. Если не получается с прямой спиной наклониться к вытянутой ноге, согните колено. Это упрощенный вариант. Да? Если вы можете с прямой, спиночка к прямым ногам, очень хорошо. Продолжайте в этом варианте. Отлично. Отдельно коленный сустав. Хорошо согрейте. Почувствуйте, что коленочки согрелись и подготовились к сегодняшнему тяжелому или, может, легкому, ну, неважно, да, к сегодняшнему дню. И другую ножку точно так же согреваем. И прохлопайте хорошенько. Поблагодарите ноги. Хорошо. Немножко понаклоняемся к ножкам, стопы максимально на себя потяните. Угу. Пальчики на себя, руки через стороны. Вдох. И с выдохом дыхание молодости, дыхание спины потянулись вперед, насколько комфортно, неважно, глубоко вы опустились или нет. И круглой спиной позвонок за позвонком поднимемся. Угу. Тоже разминая позвоночник. Вдох. Будем позвоночник, будем свои ножки. Дыхание спины, дыхание молодости. Продолжаем подниматься, как будто прижимаем спиночку к спинке, к стене за спиной. Угу. Еще один раз делайте. Тоже желательно делать не меньше 10 повторений. Теперь мягко. Представьте, что вы взяли весла. Все плавали на лодке, я думаю, да? И мы погребем веслами. Весла уводим вперед, плывем по направлению вперед. Руки поднимаем вдоль тела и еще дальше весла уводим. Хотим далеко и быстро уплыть. Наклоняемся настолько, насколько комфортно. Живот должен быть хорошо подтянут. Отлично, стоп. А теперь в обратном направлении выдох. Поднялись вверх и выдох, плывем. Хорошо, и побалансируем. Баланс – это молодость, это омоложение клеток организма. Несложное упражнение. Лодка. Можно удержать себя за бедра. Можно чередовать, поднимать, опускать. Если вам тяжело держать ножки долго, держите столько, сколько сможете. Даже на кровати это возможно, поверьте. И подышите в этом положении 10 циклов дыхания. Вдох спокойный животом, выдох животом. А попробуйте чуть-чуть вытянуть коленки, если вдруг получится. Хорошо, мы попробовали. Молодцы. Отлично. Хорошо. Давайте тут вытянем ноги в стороны. Если вам некомфортно, повторяю, оставайтесь в том положении, в котором вам удобно. И потянемся в сторону с удовольствием. Ага, старайтесь плечом не закрывать лицо. И отлично, и в другую сторону. И тоже повторите это упражнение. Около 10 раз вправо и 10 раз влево. На вдохе вы поднимаетесь, с выдохом опускаетесь. Стопы на себя, что дает возможность укрепить почки. И поджимайтесь в кровати чуть-чуть, понаклоняйтесь вперед. Отлично. Если в кровати неудобно, можно на полу. Угу. И дальше вы можете исполнить упражнение стоя. Упражнение называется «Тарелочки». Оно медитативное упражнение. Оно дает возможность синхронизировать два полушария мозга. Плавно руки уводим в стороны. Таз направляем чуть вперед, мягкие коленочки. Правая рука рисует такую вот восьмерочку. Длинная-длинная рука, бесконечно она всегда стремится вдаль. Угу. Другая рука точно так же. Пока пробуем, да? Попробуйте, потянитесь вдаль, коснитесь стен. Касаемся, чувствуем стены. Добавляем немножечко все тело, да? Тело продолжает движение руки. И другая рука. Хорошо, расслабьтесь, вы молодцы. И на этом мы потянемся вверх. Вдох, поднимемся на пол, пальцы взяли ци, энергию здоровья, красоты, наполнились исцеляющим светом, вытолкнули все мутное, пагубное своего тела, стали чистыми, прозрачными, свободными. Вдох с удовольствием. Выдох. Наполняемся теплом, мягкостью, спокойствием. Вдох с удовольствием. Выдох. Постойте 2 секундочки, послушайте себя. Почувствуйте движение внутри себя. Вы спокойны и расслаблены. Левая стопа к правой. Спасибо вам. Си-си. Будьте здоровы. Мы всегда будем вас рады видеть в нашем клубе. Тепӗр хут хальгана вӑранса тӑтӑр пулсан, ир пулсан кӑварӑмра сире саламлатӑп. Хаклӑ куракансем аса илтеретӗп, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварма пултаратӑр. Хӑвӑрӑн тӑванӑрсем валли, хӑвӑрӑн юлташӑрсем валли мӗнле те пулин саламсем, саламлӑр вӗсене е ахаль хӑвӑр кӑмӑл пирки каласа пама пултаратӑр. Ҫывӑрса тӑрантӑр эсир паян, мӗнлерех хӑвӑра туятӑр эсир, ҫӑмӑл сире ирехине ирех вӑранса тӑма, ӗҫе е вӗренӗве, тата ир пулсан кӑварма пӑхатӑр эсир, пӑхатӑр пулсассӑн, мӗнле рубрика сире вӑйлӑрах килӗшет. Ҫырса хӑвар ҫакӑн пирки, саламсене вуласа паратӑп, киленсе, кӑштӑрсан тӳре эфирта. Ӗҫтешӗрсене тата саламлама пултаратӑр, вӗсен ӗҫ кунӗ лайӑхрах тата савӑнӑҫлӑрах иртсе кайтӑр тесе. Малалла эпир паллашатпӑр усӑллӑ рубрикӑсемпе, халӗ вӑхӑт ҫитрӗ паллашма гороскоппа. Мӗн сунаҫҫӗ-ши пире паян ҫӑлтӑрсем? Сурӑхсем. Пурнӑҫа ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелли лайӑх тапхӑр уйрӑмах юратура. Ӗҫри тӗлпулусем те ӑнӑҫлӑ иртӗҫ. Вӑкӑрсем. Ӑнӑҫу ҫӗнсе илес тесен кирек мӗнле ӗҫре те асӑрхануллӑ пулмалла. Чӑтӑмлӑха пухса пуҫтарӑнса кайнӑ ӗҫсене пурнӑҫламалла, малалла мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине йӗркипе палӑртса хумалла. Йӗкӗрешсем. Ҫак кун мӗнпур йывӑрлӑха парӑнтарма сирӗн вӑй-хал ҫителӗклӗ, ҫавӑнпа ӗҫ нумай пулни пӗрре те хӑратмӗ. Раксем. Кун хаваслӑ хыпарсемпе, савӑнӑҫлӑ самантсемпе пуян пулма шантарать. Анчах та хушӑран сире пӗр-пӗрех сӳрӗк туйӑм сырса илӗ. Унран хӑтӑлма тӑрӑшӑр. Арӑслансем. Пуҫарулӑх кӑтартса таврари мӗнпур лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарма пултарӗҫ. Хӑйсем те савӑнӗҫ, ыттисене те хавас туйӑм парнелӗҫ. Хӗрсем. Васкамалли тапхӑр мар, лайӑх шутласа тӗплӗн тишкерсе тунӑ ӗҫсем кӑна кирлӗ кӑтартусем патне илсе ҫитерӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем сире ҫак кун чи пысӑк ыйтусене кая хӑварма сӗнеҫҫӗ. Тарасасем. Лару-тӑру сире кирлӗ пек йӗркеленсе пымасан та кун лӑпкӑ иртсе кайӗ. Малтанхи йӑнӑшсене тӳрлетме те майсем тупӑнӗҫ. Скорпионсем. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене йӗркене кӗртмелли лайӑх кун. Кун каҫа йӑнӑшсене те, хушма тупӑш тумалли мелсене те тупса палӑртма май килӗ. Ухӑҫӑсем. Шалти туйӑма кӑна шанни ҫак кун вырӑнсӑр. Лайӑх шутламасӑр тунӑ утӑм пысӑк пӑтӑрмаха кӗртсе ӳкерме пултарӗ. Ӗҫсенче питӗ асӑрхануллӑ пулӑр. Ту качакисем. Таврари пулӑмсене лайӑх сӑнаса тӑратӑр, ыттисене туйма пултаратӑр. Ку сире кирек кампа та ҫӑмӑллӑнах пӗр чӗлхе тупма пулӑшӗ. Шывтӑкансем. Никама та ан шанӑр, уйрӑмах палламан ҫынсене ӗҫсене хӑвӑр пӗлнӗ пек пурнӑҫлӑр. Пулӑсем. Ҫак кун эсир ҫирӗп кӑмӑллӑ, пур ҫӗрте те йӗрке пултӑр тесе тӑрӑшатӑр. Анчах та ыттисем калхалланни сирӗн кӑмӑла хуҫӗ, ҫӑлтӑрсем сире лӑпланма сӗнеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра сирӗн ҫуралнӑ кун е тата мӗнле пулин уяв пулать пулсан тата эсир ҫак уява ӑҫта ирттермеллине пӗлместӗр пулсан пӗр канаш сире паратӑп уява кӑсӑклӑ та савӑнӑҫлӑ ирттерме пулать Батутный паркра. Батутный парк «Разгон» приглашает провести дни рождения и выпускные вместе. Мы позаботимся о незабываемом празднике и фееричном шоу для вас и вашего ребенка. Хаклӑ куракансем, эсир ирхине ир пулсан кӑларӑма пӑхма ир-ирех вӑранса тӑратӑр пулсан тата ҫавӑншӑн ҫывӑрса тӑранмастӑр пулсан, манӑн парас килет тата сире тепӗр темиҫе канаш. Мӗн тумалла-ши ҫывӑрса тӑранас тесен, тӗрӗс ҫывӑрас тесен, ҫӗнӗ ӗҫ кунӗ, ҫӗнӗ вӗренӳ кунӗ лайӑх тата савӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑр тесен. Чи лайӑххин те вӑл тӗрӗс ҫывӑрасси тата нумай ҫителӗклӗ ҫывӑрасси аса илтеретӗп. Ҫын валли ҫывӑрса тӑранас тесен сахӑр 7-8 сехет ҫывӑрмалла. Ҫавӑнпа та ир-ирех тӑмалла пулсан эсир иртерех ҫывӑрма выртӑр. Ҫывӑрма выртнӑ чухне те хавас кӑмӑллӑ пулма манса ан кайӑр. Начар япаласем пирки ан шутлӑр ҫывӑрма выртнӑ чухне. Яланах асра тытса тӑрӑр. Ыран ҫӗнӗ кун, ыран савӑнӑҫлӑ ҫӗнӗ кун пирки. Тата ирхине вӑраннӑ чухне вырӑн ҫинчен сиксе тӑрса хӑпӑртланса ан тӑрӑр. Майпен васкамасӑр вӑранса тӑмалла вырӑн ҫинчен. Тата ирхине специалистсем сӗнеҫҫӗ хӑвӑра килӗшекен юрӑсем итлеме. Мӗнле юрӑсем сире килӗшеҫҫӗ, ҫав юрӑсене итлемелле будильника ҫав юрра лартсан тата авантарах пулать. Ҫак енчен сире ир пулсан кӑварӑм пулӑшма пултарать. Тата ирхине тӳрех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн пӗр курка сивӗ шыв ӗҫмелле теҫҫӗ. Тата аванрах сивӗ шыва ӗҫнӗ чухне пӗр калик пыл тата ҫини. Ҫывӑрса тӑнӑ хыҫҫӑн тӳрех кайса ҫӑвӑнмалла. Ҫӑвӑннӑ чухне контрастлӑ майпа ҫӑвӑнмалла. Сивӗ шыв, вӗри шыв, сивӗ шыв, вӗри шыв. Ҫавӑн пек майпа ҫӑвӑнсан тата вӑл сире лайӑхрах вӑранса тӑма пулӑшать. Ҫӗнӗ куна йӑл кулса кӗтсе илер, кунта та сире ир пулсан кӑларӑм пулӑшать. Тата вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн ирхине тӗрӗс тата тӑраниччен апатланмалла. Ку енчен те сире ир пулсан кӑларӑм пулӑшать. Халӗ сирӗн валли хаклӑ куракансем «Апачӗ тутлӑ пултӑр» рубрика. Мы готовим техан с овощами, овощи, перец болгарский, цукини. В домашних условиях можно и молодые кабачки, баклажаны и лук-порей. Для украшения им можно еще пустить морковь и лук репчатый. Все это кладете ко мне, мне нужно это все Да, сейчас это нарезать. все вам. Супер. С чего мне начать? С чего начать? Так как морковь и лук готовятся дольше, в первую очередь нужно будет обжарить их. Начинайте тогда кубиками шинковать их. Дальше. Начинаем лук репчатый. Вы мне уже не доверяют, заметьте. Я с удовольствием посмотрю. Как ловко получается. Дальше уже перец болгарский, лаш. Начинаем обжаривать морковь и лук репчатый. Добавляем кунжутное масло. Накаляем сковородку. Дальше пускаем перец болгарский. Все, мне кажется, я уже достаточно мелко его Достаточно, покрошила. достаточно. Давайте. Давайте цукини. Если будете готовить дома, у вас есть баклажаны, и если баклажан будет старый, желательно кожуру А у нас? брать. У нас баклажан молодой, семечки молодые, можно оставить. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем. Унччен каварӑмӗ пе паян пирӗн ҫӗршывра ювелирсен хӑйсен професси кунне уявлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн патра паян студире хӑнара Кӗмӗл Чӑваш Ен проекчӗн ертӳҫи Светлана Константинова. Светлана, ырӑ ир пултӑр. Сывлӑх сунатӑп пурне те, сире те. Светлана, эсир хӑвӑра ювелир тесе шутлатӑр-и? Эсир паян професси уявне мӗнле уявлатӑр? Чи малтанах саманпа усӑ курса ман пӗтӗм ювелирсене тата манпа ӗҫлекен ювелирсене уйрӑмах уяв ячӗпе саламлас килет. Ӗҫӗсем ӑнӑҫлӑ пулса пыччӑр, заказсем яланах тулли пулччӑр ӗнтӗ. Хама эпӗ ытларах ювелира пулӑшакан тесе шутлатӑп пуль. Мӗншӗн тесессӗн ювелир капӑрлӑхӗ пулса тухнӑ ҫӗртре унта вӑрӑм вӑчӑра пырать ӗнтӗ. Эскизсене ӳкермелле, пирӗн 3D модельне тумалла тата карантин ювелир ӗҫлеме пуҫӑнать. Ҫавӑнпа та пӗртак ювелир тесе калама пултаратӑп. Эпӗ пӗлетӗп, эсир хӑвӑра ахаль кӑна, ювелир, ахаль кӑна дизайн тесе калама пултаратӑр. Мӗншӗн тесен эсир чӑваш эрешӗсене усӑ куратӑр ҫакӑн пек хитре япаласем тунӑ чухне. Каласа пар-ха тархасшӑн, мӗншӗн кӗмӗл Чӑваш Ен, мӗншӗн ылтӑн Чӑваш Ен мар? Кунта чи малтан каласассӑн те чӑвашсем яланах хӑйсен капӑрлӑхӗсенче ӗмӗрӗпех кӗмӗл усӑ курнӑ. Кӗмӗл капӑрлӑхсем те тухьяра та, хушпура, ама ҫинче те. Тата пирӗн тӗллев вӑл ҫак капӑрлӑхсене чӑваш ерешӗсене халӑх хушшинче анлӑрах сарасси. Кӗмӗл вӑл ылтӑнпа танлаштарсан, паллах, йӳнӗрех материал. Ҫавна та шута илнӗ, ҫавӑнпа пирӗн кӗмӗл. Ҫакӑн пек чӑваш эрешӗсене усӑ куракан дизайнерсем, ювелирсем пирӗн патра тата пирӗн ҫӗршывра эп пӗлнӗ тӑрӑх нумаях мар вӗсем. Ҫапла, нумаях мар. Эсир пӗртен-пӗр ҫакӑн пек чӑваш эрешӗсене усӑ куракан ювелир тейӗпӗр, ҫакӑн пек-и? Чӑваш Енре чӑваш ювелирный изделисемпе ӗҫлекенсем эп кӑна мар, паллах, пур. Анчах та чӑнах та чӑваш эрешӗсене усӑ курса ӗҫлекенни эпир кӑна пуль. Ыттисем ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем ӗлӗкхи свар-пӑлхар мӗнӗсене ҫӗнетсе ӗҫлекенсем ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫапла калама пултаратӑп эпир кӑна тесе. Мӗнле ҫуралса кайнӑ сирӗн ҫакӑн пек проект? Мӗнле сире ҫакӑн пек пуҫа килнӗ калӑпӑр идея терпӗр вырӑсла каласан, ҫакӑн пек чӑваш эрешӗсене усӑ курса ҫакӑн пек кӗмӗл хитре япаласем тӑвасси? Ӑнлантӑм сирӗн ыйтӑва. Ку шухӑш вӑл ӑнсӑртран пырса килнӗ тесессӗн те юрать ӗнтӗ. Чи пӗрремӗш кулон Пирӗн вӑл 14 февраль юратакансен кунне, нарӑс уйӑхӗн 14 кунне халалласа хатӗрленӗ парне пулнӑччӗ. Чӑвашлӑх туйӑмӗ вӑл пуринте пирӗнте тӗлӗрет пулмалла ҫав ӗнтӗ. Камӑн ӗҫлет, камӑн тӗлӗрет, кама пӗр пӗчӗк тумлам кӑна ҫитмест. Ҫав кулона курсассӑн нумайӑшӗ ыйтма пуҫӑнчӗҫ, ӑҫтан туяннӑ, ӑҫта тупма пулать. Ҫакӑ ӗнтӗ пире малалла ӗҫлеме хистерӗ те. Пирӗн чи пӗрремӗш кулонсем вӗсем чӑваш орнаменчӗ азбукинчен илнӗ элементсенчен хатӗрленӗ кулонсем пулнӑ ӗнтӗ. Кӑтартас пулсассӑн, уҫӑлса ҫӳренӗ чухне эсир заливра пысӑк чул ҫинче вӑл элементсене курма пултаратӑр тата кӗнеке те пур. Ҫавна усӑ курса эпир ҫак пӗрремӗш кулонсене, ӑна пӗрремӗш коллекци тейӗпӗр ӗнтӗ, кӑлартӑмӑр. Каран ӗҫленӗҫемӗн интерес хамӑрӑн та вӑранса пычӗ, ҫынсем те ыйтнипе ӗнтӗ эпир куҫса карӑмӑр чӑваш тӗррисем ҫине. Ҫапла вара масмак тӗррисене усӑ курса пирӗн иккӗмӗш коллекци ҫуралчӗ. Ҫак ярӑм ӗнтӗ вӑл пырать. Тата ҫак ҫӗрӗсене эпир хатӗрлерӗмӗр. Унта масмак тӗррисене усӑ курса ту паллисене, ҫулӑм паллисене, хӗвел паллине курма пулать ӗнтӗ. Виҫҫӗмӗш коллекци вара хальхи мана юлашки тесе калама пултараймастӑп-ха, татах пулаҫҫӗ пуль тесе шанатӑп. Эпир вара музейра ларса кӗске тӗррисене пӑхса тухса кунта кӑтартма пултаратӑм те ак вӑл кӗпесем ҫинче мӗнле тӗрленӗ тата пирӗн капӑрлӑхсенче мӗнле пулса тухнӑ, ӑна танлаштарма пулать. Ытларах ҫак эрешсем ҫине куҫрӑмӑр. Ҫакӑн пек эрешсем. Светлана, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, ҫак чӑваш эрешӗсем вӗсем мӗн те пулин те пӗлтереҫҫӗ. Калӑпӑр акӑ ҫакӑн пек эпир хӑнӑхнӑ кун пек чӗре ӳкерни вӑл мӗне пӗлтерет вӑл ҫав эреш? Вырӑсла каласассӑн те верность, единство, любовь тесе ҫырнӑ ӑна орнамент, азбука чувашских орнаментов. Анчах та эпир ӑна тӗрӗ эрешӗнче те тупрӑмӑр. Тупрӑмӑр ӑна пӗрлӗлӗх, шанчӑклӑх, юрату тесе чӑвашла калама пулать ӗнтӗ. Вӑл ӑна пирӗн ялав ҫинче те усӑ кураҫҫӗ, ӑна курма пултаратӑр тӑрринче те. Чи ҫӳлти пайӗнче ҫапла. Кунта вӑл чӑвашсем эпир пӗр диаспора пулнине пӗлтерет. Анчах та пӗр, пӗр пек калакансем хальлӗхе ҫук-ха тӗрлӗрен. Кам мӗнле вулать, кам мӗн курать ӗнтӗ, ҫав тӗрлӗ информаци калать. Ну, эпир хальлӗхе ҫакнашкал информаципе. Дизайнне эсир хӑвӑр тӑватӑр. Ҫакӑн пек эрешсем, вырӑсла каласан каллех рунические знаксем темелле. Эсир, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, архивсенче, музейсенче ларса шыраса тупатӑр е мӗнлерех шыратӑр эсир ҫав эрешсене? Вдохновение мӗнле килет тенинчен те хам та вырӑсла каларӑм пӗртак. Паллах, музейсенче питӗ нумай ларнӑ, библиотекӑсенче те кивӗ кӗнекесенче шыратпӑр. Кашни эреше вот юлашки вӑхӑтра уйрӑмах ӗнтӗ капӑрлӑх ҫинче капӑрлӑх пек эп ӑна туйса илме тӑрӑшатӑп. Кашни эрешех капӑрлӑх пулма пултараймасть тата шута илес пит вӗт-ха кашни капӑрлӑхӗ те пурне те кайманнине, мӗншӗн тесессӗн эпир ак ҫак чи малтанхи коллекцине ӑна пурне те сӗнме пултаратпӑр пулсассӑн, ак ҫак виҫҫӗмӗш коллекцине ӑна эпир качча кайнӑ хӗрарӑмсене сӗнме пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл эрешӗсем кӗпе ҫине качча кайнӑ хӗрарӑмсем тӗрленӗ пулнӑ. Ҫавна та шута илетпӗр. Кашни эрешех капӑрлӑха каймасть. Эпӗ тата пӗлнӗ тӑрӑх, хӑш-пӗр ҫынсем кӗмеле хӑйсем ҫинче тӑхӑнса ҫӳреме юрамасть, мӗншӗн тесессӗн кӗмеле аллерги пур тесе калаҫҫӗ. Эпӗ чӑннине пӗлместӗп. Чӑнах-и вӑл ҫавӑн пек? Юлашки вӑхӑтра эп унашкал япала пирки икӗ хутчен илтрӗм. Малтан эп шутланӑччӗ, кӗмӗл ҫине аллерги пулмасть пуль тесе, анчах та чӑнах та пур, уйрӑмах хӑлха ҫакки ҫине калаҫҫӗ. Ну, эп шутлатӑп, вӑл ҫав кӗмӗле ҫирӗпрех пултӑр тесе пӑртак металлсем хушнипе те пулма пултарать пуль. Калама пултараймастӑп, мӗншӗн апла пулса тухать. Тен, кӗмӗле айӑплӑ мар, ҫыннӑн туйӑмлӑхӗ ытларах пуль кунта. Апла пулсан кӗмӗлте тӗрлӗ тӗрлӗ качество пулма пултарать. Ҫапла тӗрлӗ качество пулма пултарать. Эпир 925-мӗш пробӑллӑ кӗмӗлпе усӑ куратпӑр. Вӑл нимпе те хутӑштарман ӑна. Унӑн, паллах, хӑйӗн ҫитменлӗхӗ те пур. Вӑл пӑртак ҫемҫерех металл. Ҫавна шута илес. Эпир кашнинчех вара капӑрлӑха туянма. Туянакансене, уйрӑмах хӑлха ҫакки илекенсене ун пирки аса илтеретпӗр, сыхламалла, асӑрхануллӑ пулмалли пирки. Светлана тавах сире. Пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир таврӑнатпӑр пирӗн калаҫӑва. Халӗ хаклӑ куракансем сирӗн валли тепӗр савӑнӑҫлӑ юрӑ. Тух, тӳпене ҫутӑ уйӑх каҫӗ-кӗҫӗр пит хитре. Тух, пахчана савӑна тусан пӗтӗм чӗмӗр ҫеҫкере. Кӗмӗл уйӑх, кӗмӗл уйӑх тӳпере. Манӑн савни, савни унран та хитре. Ах, юрату, юрату, ансамран тухмасть яту. Ах, юрату, юрату, ҫамрӑк ҫыншӑн ырату. Ҫу ҫитсессӗн ҫамрӑк чунӑм читлӗхри кайӑк пекех. Чуп тусамччӗ савнӑ тусам сан тусу ҫырла пекех. Кӗмӗл уйӑх, кӗмӗл уйӑх тӳпере. Манӑн савни, савни унран та хитре. Ах, юрату, юрату, ансамран тухмасть яту. Ах, юрату, юрату, ҫамрӑк ҫыншӑн ырату. Ма васкатчӗ шурӑм пуҫӗ, ма хӗвел тухать пулса. Йӑл кулать те хамӑр куҫӗ, сывӑ пул тет вӑтанаса. Сар хӗвелӗ, сар хӗвелӗ тӳпере. Манӑн савни, савни унран та хитре. Ах, юрату, юрату, ансамран тухмасть яту. Ах, юрату, юрату, ҫамрӑк ҫыншӑн ырату. Ах, юрату, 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 ҫамрӑк ҫыншӑн ырату. Ах, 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 юрату. Ах, сар хӗвелӗ, сар хӗвелӗ тӳпере. Манӑн савни, савни унран та хитре. Ах, юрату, юрату, ансамран тухмасть яту. Ах, юрату, юрату, ҫамрӑк ҫыншӑн ырату. Хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара Кӗмӗл Чӑваш Ен проекчӗн ертӳҫи Светлана Константинова. Светлана сире эпир тепӗр хут ювелирсен уявӗ ячӗпе саламлатпӑр. Тата, Светлана, эпир сирӗнпе калаҫма тытӑнтӑмӑр. Кӗмӗл, ну, вырӑсла каласан каллех, кӗмӗл качество пирки. Вӑл тӗрлӗрен пулать. Мӗнлерех тӗрӗс суйласа илмелле-ши? Ан ултаваччӑр тесе кӗмӗле мӗнле суйламалла? Кӗмӗл суйласа илме, ну, паллах ӗнтӗ, чи малтан ятарласа кӗмӗл сутакан лавккасенче илсессӗн шанчӑклӑрах пулать вӑл. Пирӗн пата кӗмӗл туянма килекенсене вара ҫакнашкал вӑрттӑнлӑх уҫса панӑччӗ. Ун пирки хам та нумаях пулмасть вуласа пӗлнӗ. Вӑл ахаль мел илсессӗн, ҫак кӗмӗле ун ҫинче чӗрсе пӑхсассӑн вӑл хура йӗр хӑварать. Вара именмесӗрех, шутламасӑрах илме пултаратӑр, кунта никам та улталамасть. Анчах та родипе витнӗ кӗмӗлсем, паллах, йӗр хӑвармаҫҫӗ. Пробӑсем пулнине пӑхас пӗтӗм те ҫавна шута илес пӗт. Тата ҫавӑн пек стереотип пур, кӗмӗл е урӑх ювелирный изделине тӗрӗслӗхне пӗлес пулсассӑн шӑлпа кун пек ҫыртса пӑхма пуне. Вот тӗрӗс ҫавӑн пек кӗмӗле ҫавӑн пек шӑлпа ҫыртсан мӗн пулать? Мӗнле пӗлмелле ӑна? Ман шутпа хальхи вӑхӑтра шӑл юсаттарма хаклӑрах пулать. Тата кӗмӗл хуратӑс пирки каларӗсӗр кӗмӗл вӑхӑтӗнчепе хуралать. Ҫавӑн пек кӗмӗле хуравнӑ кӗмӗле мӗнлерех тӗрӗсрех ҫутатмалла каялле, мӗнлерех тасатмалла? Ҫапла нумай хушӑ тӑхӑнмасассӑн кӗмӗл тунсӑхлать теҫҫӗ. Вӑл хуралать е чир-чӗр пур чухне ӗнтӗ, е канӑҫсӑр мӗн те пулин чӑнашкалӑшра чӑрмантарать пулсассӑн те кӗмӗл хуралать. Халӑхра анлӑ сарӑлнӑ меслетсем вӗсем, паллах, шӑл пастипе тасатни те пулнӑ ӗнтӗ. Анчах та эпир халь юлашки вӑхӑтра ытларах ҫав ятарласа шӗвексене усӑ курма сӗнетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн кӗмӗл ҫемҫе металл пулнӑ пирки эпир асӑнтӑмӑр ӗнтӗ. Ҫав чӗрӗк йӗрсем ан юлччӑр тесе, ман шутпа, вӑл шӗвексем ытла хаклах мар, унпа усӑ курни тӗрӗсрех пуль тесе шутлатӑп. Ҫав шӗвексене усӑ курса кӗмӗле тасатма пулать. Юрать. Тата манӑн пӗлес килет, эпӗ ювелирсемпе нумай ювелирсене пӗлместӗп эпӗ, сиртен килет. Эсир кӗмӗле ӑҫтан илетӗр? Пирӗн ҫӗршывра, Раҫҫейре кӗмӗл добывать тӑвакан тейӗпӗр предприятисем пур-и? Ну, эпир халь ҫамрӑк организаци пулнӑ пирки ӗнтӗ унашкал ытлах шыраса ҫӳремен. Пире 925-мӗш пробӑллӑ кӗмӗл пулнӑ пирки эпир тӳрех банка кайса илнӗ. Паллах, пӑртак хаклӑрах пулать пулсассӑн, анчах та эпир пӗлетпӗр мӗнле материалпа ӗҫленине. Ювелира та ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах таса кӗмӗлпе. Тата Светлана ҫакӑн пек ыйтса пӗлес килет. Сирӗн ӗҫре мӗнле йывӑрлӑхсем пур? Ювелир ӗҫӗнче мар, ҫак дизайнер ӗҫӗнче мӗнле йывӑрлӑхсемпе эсир тӗл пулатӑр? Эпир кашни эреш валли хӑйӗн историне шырама тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Вӑт ҫав историне шыранӑ чухне вӑл мӗне пӗлтернине, ӑҫтан тухса кайнине е тата мифсемпе ҫыхӑнтарма тӑрӑшнипе ҫав информаци тупасси йывӑртарах, мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ авторсене вуласассӑн унта тӗрлӗ информаци. Хальлӗхе ҫак чи йывӑр самант тесе асӑнса хӑварма пултаратӑп. Ытти йывӑрлӑхӗсем вӗсем туптаҫҫӗ кӑна, ҫавӑнпа вӗсем пирки калаҫас та килмест. Ну, эреш пӗлтерӗшӗсене шыраса тупма йывӑртарах. Пӗртесен интернетра ун пирки информаци сахал, ларма тӳрӗ килет архивсенче, музейсенче, унта эсир каланӑ пекех тӗрлӗ авторсем, вӗсен тӗрлӗ информаци. Акӑ, калӑпӑр ҫакӑн пек эреш, кунта виҫӗ хӗвел. Мӗне пӗлтерет ҫакӑ виҫӗ хӗвел эрешӗ? Ку ман чи юратнӑ пулӑмсенчен пӗри. Чӑнах та виҫӗ хӗвел вӑл чӑвашсемпе ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн тесессӗн пурте пӗлеҫҫӗ пуль те, нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ пуль ӗнтӗ виҫӗ хӗвел пирки халап. Чӑвашсен ӗлӗк виҫӗ хӗвел пулнӑ тет, вӗсен ир пуҫласа каҫчен ӗҫлеме тивнӗ, ывӑнтарнӑ, вара вӗсем икӗ ытлашши хӗвелне пӗтерме шутланӑ. Пӗрмӗш хӗвелне ухӑпа персе ӳкерсессӗн вӑл пӗчӗк пайсене пайланса кайса ҫавнашкал пирӗн ҫӑлтӑрсем тухса кайнӑ. Иккӗмӗш хӗвелне персе ӳкерсессӗн вӑл ҫурмалла пайланнӑ та ҫавнашкал пирӗн уйӑх пулса кайнӑ. Виҫҫӗмӗш хӗвелӗ вара хӑранипе ҫӳле хӑварса тарнӑ, ҫӗр ҫинче сивӗ самантсем ҫитнӗ ӗнтӗ. Чӑвашсем хӑраса кайнипе мӗн туса хутӑмӑр эпир халь мӗнле пулмалла тесе ӑрӑмҫӑ патне кайнӑ пулать. Вара вӑл вӗсене ӑнлантарнӑ. Эсир хӗвеле кӳрентернӗ, сирӗн унтан каҫару ыйтмалла, ҫавӑнпа та пур ҫӗре те хӗвел палли ӳкерес пек тенӗ. Ҫавӑнтанпа эпир те ӳкерме пуҫӑнтӑмӑр ӗнтӗ. Ӳкерме кӑна мар, кӗмӗлтен те тума пуҫӑнтӑмӑр. Герб ҫинче, ытти вырӑнсенче ҫавӑнпа та пирӗн ҫакӑн пек хӗвел палли. Ак ҫак эреш мӗне пӗлтерет каласа пама пултаратӑр-и? Кунта вот тупӑшуллӑ самантсем питӗ нумай. Мӗншӗн тесен эп хам курас пулсассӑн ҫак эреш ҫинче кимӗпе пурнӑҫ ама йывӑҫҫине куратӑп ӗнтӗ. Пӗлекенсем ыттисем калаҫҫӗ кайӑкпа ама йывӑҫҫи тесе. Ҫавӑнпа кунта пирӗн вуламалли, тӗпчемелли тата пур-ха. Тӗрӗсех калама пултараймастӑп. Тавах, Светлана. Тата каласа пама пултаратӑр эсир сирӗн проект тепӗр Кӗмӗл Чӑваш Ен проект малалла тата анлӑ сарӑлаты тата мӗнле ҫӗнӗ проектсем сирӗн пулаҫҫӗ. Тен, эсир ҫакӑн пек хитре япаласене ылтӑнран тума пуҫлатӑр? Ылтӑнран тӑвасси пирки ку пӑртак шухӑшлаттаракан самант, мӗншӗн тесен капӑрлӑхӗсем хаклӑ пулса тухаҫҫӗ. Енчен те ыйтакансем пулсассӑн, паллах, Паллах, хатӗрлеме пулать. Ӑна куҫа-куҫӑн заказ панӑ чухне калаҫса татӑлма пулать. Проект сӳнмест пуль-ха тесе шутлатӑп, ӗҫлессе шанас килет. Халӑх ыйтнӑ чухне ӗҫлес кӑмӑлсем, паллах, питӗ пысӑк. Ҫӗнӗ коллекци кӑларма эпир тӗл лартнӑ. Пирӗн вӑл эскизсем хатӗр. Эпир ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра савӑнтарма шанас килет. Тата ыйтса кайма манса кайрӑм. Ҫакӑн пек кӗмӗл хитре япаласем ҫинче тата сирӗн акӑн пек хитре чулсем эпӗ куратӑп. Симӗс тӗслӗ, кӑвак тӗслӗ, хӗрлӗ тӗслӗ. Кӗсем чӑн-чӑн рубин изумрудсем вӗсем? Эпир хамӑр ӗҫленӗ чухне фианитсем усӑ куратпӑр, Сваровски. Анчах та вот тепӗр чухне фианитсен тӗсӗсем ҫутӑрах пулнӑ пирки ҫакнашкал хӗрлисене вара, паллах, корунд илсе лартнӑ. Ну, вӗсем начар мар ҫулсем тесе шутлатӑп. Валли. Тата сирӗн проект пирки калаҫрӑмӑр пулсан, хаклӑ куракансем, эсир ҫак проектпа Кӗмӗл Чӑваш Ен проектпа паллашма ҫывӑхрах пултаратӑр. Февраль уйӑхӗн 16-мӗшӗнче. 14-мӗшӗнче те калама юрать пулсассӑн, ҫакна каласа хӑварасшӑн те, 14-мӗш, нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшӗнче эпир хамӑрӑн ҫуралнӑ куна уявласшӑн. Ҫавӑнпа та эпир наци библиотекинче иккӗмӗш хутра 4 сехетре пӗчӗк уяв йӗркелетпӗр. Куракансене камӑн май пур, пурне те килме чӗнетпӗр. Тата эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, эсир ҫак проектпа Чӑваш ҫамрӑкӗсен форумӗнче пулатӑр. Эпӗ ҫапла, ҫапла. 16 февралӗнче, нарӑс уйӑхӗн 16-мӗшӗнче, 10 сехетре Чӑваш ҫамрӑксен форумӗ пуҫӑнать. Унта 25 площадка пулать. Шкул пӗтернӗ ҫамрӑксене е ҫамрӑк студентсене е ытти ҫамрӑксене ӗнтӗ вот хӑйсен профессинче ятсем ӗҫлесе илнӗ ҫынсем хӑйсем мӗнле ҫак ҫитӗнӳсене тунине каласа параҫҫӗ, опытпа вӗсем ылмашӑнма пултараҫҫӗ, ҫӗнӗ паллашусем кӑсӑклӑ пулмалла, мастер-классем пулаҫҫӗ унта, ҫавӑнпа та ҫамрӑксене те 16 февралӗнче йыхравлатпӑр, наци библиотекинче каллех 10 сехетре пуҫӑнать. Тавах сире, Светлана, пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн, ҫакӑн пек кӑсӑклӑ япаласем илсе килнӗшӗн, хитре япаласем тата кӗмӗл пирки каласа панӑшӑн. Сире те пысӑк тав чӗннӗшӗн. Хаклӑ куракансем, пирӗн ир пулсан кӑварӑм вӗҫленсе пырать. Эпир сире пурне те нумайрах ӑнӑҫу сунатпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Улмапах ҫинче, хӗвел ӑшшинче ярӑнса ӳсет хӗвел ҫаврӑнӑш. Шухӑшӑм ялан иксӗмӗр ҫинчен, эс хӗвел пуле, хӗвел ҫаврӑнӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Сарӑ кун килсе пахчана тулсан, ҫулҫӑ ал ҫупать, ҫеҫке ҫуралать. Эсӗ хӗвел пек ӑшшӑн йӑл кулсан, тунсӑх сирӗлет, ҫамрӑк чун юрлать. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Хӗвел ҫаврӑнӑш савӑнать темччен, хӗвелпе пӗрле ҫаврӑнать каҫчен. Ҫут шевле сарри, ырӑ кун палли, ман чӗрем юрри, тусӑм сан валли. Кӑмӑл.